Sound of Culture. Sound of Culture merupakan event yang diadakan di tempat wisata berbagai daerah setiap tahunnya, yang dimana pada event ini menampilkan sebuah kolaborasi musik yang tidak meninggalkan usul kedaerahannya. Dalam event ini, kami mengundang penyanyi dan musisi Indonesia untuk menjadi pengisi acara dalam event ini. Kami menyusung tema yaitu We Rise from Culture. Tema ini memiliki makna yang melekat pada Indonesia, karena Indonesia merupakan salah satu negara yang menjadikan sektor seni dan budaya sebagai pendorong utama kegiatan ekonominya. Dan ditambah juga dengan adanya pandemi saat ini, kita tidak boleh berhenti untuk berkarya. Kita harus bangkit bersama budaya agar tidak mati. Kami mengundang Buyut Genius, Sarah Fajira, Friends Fusion, serta berkolaborasi dengan Gong Kebiar daerah Bali untuk menambah ciri khas musik daerah Bali. Kami akan menyelenggarakan pada hari Sabtu 3 April 2021 dengan via Zoom, namun dengan venue atau latar belakang Garuda Wisnu Kencana karena sebagai salah satu ikon tempat wisata daerah Bali. Dengan adanya event ini, kami berharap dapat meningkatkan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif sehingga dapat memperkenalkan budaya Indonesia ke luar negeri, khususnya di industri musik itu sendiri, sehingga dapat bersaing dengan event-event yang lain yang mengundang band atau penyanyi yang berada di luar negeri. Dengan adanya event Sound of Culture ini dapat diharapkan dapat mendorong industri kreatif dan sektor pariwisata yang berhubungan dengan Indonesia. COVID-19 positif sebanyak 609 orang. Totalnya menjadi 27.549 orang. Kita semua pasti sepakat, tahun 2020 banyak sekali hal baru yang terjadi secara tidak terduga. Baik suka ataupun duka, hal yang paling berdampak lahir ketika COVID-19 menjelma menjadi pandemi. Perputaran keuangan mendadak berhenti. Tempat favorit kita tergempar sepi. Pandemi boleh melumpuhkan semua sektor, namun tak bisa menghentikan ekspresi seni dan budaya kami. Kita harus bertahan, saling menguatkan, dan beradaptasi. So, what are you waiting for? Saksikanlah Sound of Culture 2021 Pada hari Sabtu 3 April 2021 Via Zoom. Sound of Culture 2021 We Rise from Culture.